Ne ahuehuet uan ne Cosoltepet. Quihtoua neje tocniuan que ne huesca unicana moaquin huelia mocaltaliaya. Nican yituya neje ahuehuet. Neje ahuehuet amoaquin quitaxico huiliaya. Semita huihuitequia. Nochi neje huescaume quinacastec huiltiaya. Yeha yaxca catca nochi nejin tepeyo. Nejin tepeme. Se tonal nochi neje huescaume yehan xantilmehquit. Mosentilihque huan quinemilihque kenio quichihuasque. Yehan quinequiah nican mahyetocan. Nican mahmochantalican. Sayos que amo huelia. Neje ahuehuet queman ixpetaniata huihuitequia. Queman cochtoc huelia yetoque. Ikuak ixpetaniaya neje quiauteyome. Neje achihuanime pewaya ilapaquia. Pewaya quintequitiltiaya neje tocniuan. Nochin quintequitiltiaya. Ikuak mosentilihque, molihque quicahcayauati. Neje ahuehuet quilhuichihuiliti. Nexantilmehquit quicuiteuque. Quititilatzque huan tacuitiahque nochi itech neje ateno. Neje sempualan. Yehica telhueya yetok. Ikuak isteu quicuacotonteu neje Cosoltepet. Ikuak mahsica yetok neje tanisimpualan. Se tepeconet yehasan nocoyo. Nochi neje at te inmoahsia itech neje Cosol pewak temoc. Huan neje ocuilimeh moixmoyauque quemeh neje Cosolime. Quihtoua neje ahuehuet quicahuatoh neje ilhuiyactzindan. Ompa campa oncac miacat. Semi taselistok huan tasenquistok. Ompa amo queman motaehyouia campa axcan yetok. Yehica axcan ticaqui huehca taticuini, huehca tahuihuitequi. Neje quiauteyomeh huan neje achihuanimeh quixpetaniah. Neje huehca oxantilmeh quiscaltihtoyah neje tepet. Neje Cosoltepet. Quinequiah quinitechotiueh neje ilhuiyac. Quinequiah ahsisqueh ompa quit. Telsencah hueyi yacatca quihtoua. Nochi nejin tepemeh teltziquitzitzin motaya. Mahamo quicotonani neje ahuehuet axcan ihcon tiquitasquia. Ihcon yetosquia neje Cosoltepet. Tein axcan techmaca neje taselisiot. Ompa nemih tecuanimeh huan totonalhuan. Amo tinochin ompa ticpia, sequisan. Yehica tictasohta neje tepet. Ompa quinhualistok nejin tepeconemeh. Tejano. El ahuehuet y el Cosoltepet. El señor del agua y el Cosoltepet. La gente cuenta que hace mucho tiempo en este lugar nadie podía vivir. Aquí habitaba el ahuehuet, el señor del agua. Nadie podía soportar al ahuehuet ya que tocaba sus tambores frecuentemente. Todos los habitantes de aquel entonces los dejaba aturdidos. Era dueño de esta sierra, de las montañas, según. Un día la gente antigua, son los xantiles, gente con capacidades sobrenaturales, según, se reunió y discutió qué hacer con tal situación. Ellos querían vivir aquí, querían hacer sus casas en este lugar. Esto no se podía, porque el ahuehuet cada vez que despertaba tocaba sus tambores fuertemente. Existía paz si se encontraba dormido. Cuando lo despertaban los quiauteyome, los truenos y los achihuanime, los hacedores del agua, se ponía rebelde, ponía a trabajar a toda la gente. Cuando se reunió la gente acordó que le mentirían al ahuehuet, que le harían una fiesta, con cohetes y entre otras cosas que harían una fiesta para él. Los xantiles lo sacaron y lo llevaron arrastrando, y llevó consigo lo que encontró en su camino, en el río, allá en Zempoala. Por eso hay una corriente de agua muy grande. Cuando salió dividió la parte superior del Cosoltepet. Esa parte está allá en el sur, en Zempoala. Un pequeño cerro, el único que tiene pinos. Toda el agua que se encontraba en el Cosoltepet formó el río y los animales se dispersaron como el cozolen, especie de camarón de río. Dicen que el ahuehuet fue dejado allá donde se junta la tierra con el cielo, donde el agua abunda. Allá siempre es primavera, allá donde actualmente se encuentra nunca hay escasez. Por eso ahora escuchamos a lo lejos su tambor, a lo lejos truena. Los truenos y los hacedores del agua lo despiertan. Los antiguos xantiles estaban engrandeciendo al Cosoltepet. Querían alcanzar el cielo. Querían llegar ahí, según. Dicen que ya estaba muy grande. Todas estas montañas cuentan que se veían muy pequeñas, y si el ahuehuet no lo partiera, hoy lo veríamos así. Así estaría el Cosoltepet, el que ahora nos da la naturaleza. Allá habitan animales salvajes y nuestro tonal, nuestro otro yo. No todos lo tenemos allá, solo algunos,
Por eso respetamos esa montaña. Allá vigila los cerros pequeños y a nosotros también.